Pa nos ta hopi importante pa nos por a saca un desaroyo cu ta bayendo den un direccion sigur peligroso pa Reino Hulandes for di ambiente den cual e ta aden. Na momento cu dia 7 di october Conseho di Reino a dicidi pa bay over na nombracion di un gobernador pa pais Aruba, cu no tabata e candidato di gobierno di Aruba y tampoco e procedura cu a wordo cana pa yega na e candidato tabata esun corecto, a surgi un situacion caminda cu un banda bo tabata tin un proceso cu no tabata corecto, cu a wordo encamina tambe asina door di gobierno Hulandes, y na otro banda tambe bo tabatin un candidatura di un persona cu no tabata e candidato di gobierno di Aruba y cu, por cierto, gobierno di Aruba a notifica e persona tambe cu lo ta mas elegante pa e por a participa na gobierno Hulandes cu e no ta haci su mes eligibel si e no ta e candidato di gobierno di Aruba. Un promesa cu a haci tambe na Conseho di Minister cu esey lo tuma lugar, cu no a tuma lugar. E proceso cu a wordo ratifica tambe den Conseho di Reino na aña 2002 ta un proceso cu ta bisa hopi cla cu ora cu un pais di Reino mester nombra un gobernador, e candidato mester bini for di e gobierno di e pais ey. Esey kiermen cu si bo tin un candidato, si Hulanda lo tin problema mes cune, locual Hulanda nunca a bisa nos pa cu señor Bermudez cu no tin un problema specifico. Un cierto momento a hunga e tema di edad y esaki a wordo clarifica tambe pa señor Bermudez cu e lo pone su mes disponibel pa full 6 aña. Esey a kita cualkier obhecion cu por tin contra su persona. Y ora e proceso cu a wordo ratifica den Conseho di Reino na aña 2002, cu ta documenta, ta bisa cu e candidato ta wordo proponi door di e pais y esey ta e nomber cu ta bay ora den reunion di Conseho di Reino, a menos cu Conseho di Reino of e minister di Asuntonan di Reino tin un problema cu e persona of e nomber, y ora e ta contra e pais pa entrega y bin cu proposicion di un nomber nobo. Pero no por ta asina cu ora e ta parachuteer un otro persona directamente for di e minister di Asuntonan di Reino of door di e Conseho di Reino. Esey ta hopi cla for di e proceso cu ta ancra tambe den decision cu Conseho di Reino a tuma na aña 2002, y pa e motibo ey pa nos tabata un violacion grave di e proceso cu a wordo encamina. Y durante tur e periodo aki nos tabata alerta y duna Hulanda di conoce nos punto di bista hopi cla ariba e tema aki. Lamentablemente, toch a sigui e curso cu dia 7 di october a haci e nombracion, y esey a causa tanto den e pueblo di Aruba pero tambe den e Reino Hulandes, sobre di parti di Corsou, parti di Sint Maarten tambe, nan a constata cu e reglanan a wordo viola y nan no lo kier esey sucede cu nan tampoco, y p'esey nan ministernan plenipotenciario den e reunion siguiente di Conseho di Reino a protesta tambe contra e proceso aki. Hechonan ta cu nos a haya e violacion aki di e reglanan y e procedura, y nos tin tambe mientras tanto un gobernador cu a wordo nombra y cu tin tambe un koninklijk besluit cu a wordo firma caba pa nos rey riba e tema aki. Esaki a crea naturalmente un situacion hopi hopi complica, delicado pa Reino Hulandes, pa relacionnan, pero tambe pa cu institutonan importante cu ta instituto di nos rey, instituto di gobernador. Y pa e motibo ey mi a dicidi hunto cu un conseho di minister pa nos pensa bon ariba kico ta e siguiente paso cu nos tuma, y decision a wordo tuma pa bin Hulanda y hiba un deliberacion cu minister Plasterk pa mustra bon cla cu locual a sucede no ta corecto, pero na mes momento busca un solucion tambe pa nos por sigui padilanti. Y tur bes cu bo busca un solucion, e solucion ta bira un compromiso, un compromise, y den e sentido aki un banda Hulanda a admiti, minister Plasterk a admiti cu erornan grave a wordo haci den e proceso di nombracion di gobernador, cu e Pasonan manera e procedura ta defini cu mester a cana, no a cana manera cu ta mester dje, mester a cana, y p'esey nos a haya un nombracion cu no ta cuadra cu e procedura. Y di otro banda nos tin caba un nombracion y nos tin caba un koninklijk besluit, y di banda ey Aruba a mira tambe cu pa interes di Reino Hulandes nos por sigui hiba e asunto aki mas leu, por ta den cortenan na Raad van State of cortenan. Na momentonan aki ta conoci cu mas y mas cortenan cu prome instancia no ta duna opinion ariba decision publico, ta dunando mas decision cu e camino e cana ey ta tin y sigui tambe den un polemica den di Reino ariba e tema aki. Ta di un importancia fundamental y pa e motibo ey pa nos no ta facil pa bisa ok, pa nos mira e importancia di un bon relacion di Reino, pero na otro banda esaki ta violacion di principio tambe di Reino, y p'esey e conversacion a tuma su curso, ta largo, ta intensivo, pa nos por yega na un acuerdo cu Reino y Minister Plasterk ta reconoce error grave cu a cometi den e proceso aki. Tin un comunicado cu a sali tambe cu ta admiti cu e proceso no a cana manera debe ser y cu e minister tambe ta tuma responsabilidad pa esaki. Y di otro banda nos y Aruba ta conoci aki semper na vanguardia di busca solucion tambe cu ta na interes di desaroyo positivo di Reino Hulandes, ta scoge un caminda pa mira con nos por sali for di e situacion aki.